ហើយលោកយ៉ាងព្រះយមចាស់ជួបរំគំដល់គ្នាសូមអរគុណត្រង់ណាស់ដែលព្រះអង្គបានញែកពេលវេលាថ្ងៃនេះទៅជាថ្ងៃបុណ្យសពហើយក៏បានញែកសម្រាប់កូនផងដែរហើយកូនបានជួបមកដើម្បីគ្រាសរសើរនឹងការបណ្ដឹងព្រះអង្គហើយនឹងសិក្សាខ្ញុំជួបព្រះអង្គអង្គហើយដែលជាព្រះដែលទ្រង់មានគុណចិត្តស្ដាប់បាទថ្មីសូមកើតផងមើលឃើញផងមិនឃើញមើលមិនឃើញមានអ្វីក្រៅពីព្រះអង្គហើយសូមផងបានទុំលើមួយកូនរបស់គ្នា សូមបងនឹងចាំមកពីពុទ្ធត្រិកនៃព្រះសាស្ត្រផងដែរដែលបានទទួលសុខទុក្ខកូនដែលមានវិបត្តិមានជំងឺបានការផ្អង់ត្រង់ជ្រាបអង្គសូមអង្គនឹងជាមួយកើតគ្រប់ទាំងការបំរើទៅទាំងទៅទាំងមកឲ្យបានសេចក្តីសុខសាន្តផងដែរសូមបងបានប្រទានពរដល់កើតដល់ចិត្តបានជាដល់ជំងឺទាំងឡាយដែលកើតមានសូមប្រតិបត្តិបានជាកັບពីពេលនេះតទៅគុណអរគុណណាស់អង្គសូមបងបាន គុំមួយគុំដល់ពេលនេះសូមបងដកអស់ទាំងជំងឺទាំងឡាយដែលគុំបានមានប្រកបដោយបានជាទានកម្លាំងពលាជំនាញសាស្ត្រាយវែងប្រើប្រាជ្ញានៅពេលវេលាច្រើនគុំធ្វើការថ្វាយព្រះអង្គគុំអរគុណទាំងណាបងណាសូមអង្គខាន់តែពេលទុកគុំទាំងការខុសគុំរបស់គុំសូមអង្គមានសម្បត្តិគុំឲ្យបានសរុបពីមានទៅជួនគុំអរគុណទាំងណាបងណាប្រតិទិននេះគុំនឹងចាប់ដើមរៀន បន្តទៅទៀតអំពីសេចក្តីពេទ្យសូមព្រះជាម្ចាស់បានចាប់ព្រះញាណបុត្រសិទ្ធិទុនអស់គ្នាបើសម្តែឯកូនបានយល់គ្រប់ទាំងព្រះមគ្គុបអស់អង្គទ្រង់បើឯកូនបានដើរតាមគ្រប់ទាំងព្រះថែនការរបស់ព្រះសម្រាប់គុណអស់ទាំងផងដែរគុណអស់គុណទាំងណាសូមលើកព្រមទាំងការដែលគួរអធិដ្ឋានអំពីនេះក្នុងនាមព្រះម្ចាស់យេស៊ូវគ្រីស្ទអេសែនអេយើងចាប់ពីទីមុនយើងបានចាប់ដើមហើយ ទី2ហ្នឹងបានន័យថាព្រះគ្រីស្ទជាសេចក្តីពិតបើគ្មានទ្រង់ទេនោះគ្មានអ្វីអាចទៅឯព្រះបិតាបានឡើយដូច្នេះក្នុងនេះយើងក៏បានអានហើយគម្ពីរកិច្ចការជំពូក17ខ73ដល់23ដល់23ហ្នឹងយើងបានអានហើយលោកពូលក៏បានដើរសត់ទី2នៅគម្ពីរកិច្ចការហ្នឹង ហើយក៏បានពន្យល់បានបង្រៀនគ្រប់ទាំងត្រង់ទំនំបានបង្រៀនគ្រប់ទាំងទីសារទីសារទីណាក់ក៏ខ្សែអំពីដំណឹងល្អនៃព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទនឹងឯងដូច្នេះក៏បានធ្វើកិច្ចការទាំងអស់នោះឯងចំពោះយើងក៏មានដែរកិច្ចការចំពោះក៏មួយដំណើរផាត់16 Christ is the true, and without him there can be no. ព្រះគ្រីស្ទជាសេចក្តីពិតហើយបើគ្មានទ្រង់ទេមិនអាចដឹងឡើយដូចតាមយើងអត់មានអង្គទេយើងអត់ដឹងសេចក្តីពិតយ៉ាងម៉េចទេយើងអត់ដឹងថារបស់ដែលយើងមើលឃើញជុំវិញខ្លួន ហើយយើងអាចនឹងតែពេតបានន័យថាពេតជាមួយនឹងហៅលោកអោតទៅអេអីបាទហើយឯងនេះគោរបស់អីឬខាងទីគោរបស់ឡានជើងកោណាស់ឡានជើងកោជើងកោមានតាឡានណាស់ឡានបាយបាទអូខេដូច្នេះលោកបងជាគំរូសម្រាប់យើងជាអ្នកគ្រីស្ទៀនអូនៅអូស្ត្រាលីឡានជាការគ្រីស្ទៀនយើងមានភារកិច្ចសម្រាប់ផ្សាយដំណឹងល្អ អ្នកដែលមិនទាន់ជឿទេសមហើយដូច្នេះមិនមែនថាយើងជឿហើយយើងអត់ផ្សាយទេយើងផ្សាយទោះបីអ្នកចិត្តឬអ្នកឆាយឬបងប្អូនកូនចៅយើងកណ្ដាលយើងត្រូវប្រាប់ណាដើម្បីឲ្យគេដឹងថាស្ដីចិត្តយ៉ាងម៉េចណាអូខេឥឡូវយើងចូលទៅវាមួយទៀត Okay.
chất tập bạc Mình áo phơ nâng ở quầy Vìa tha mình áo phơ Ở tha Kì yên phạp kìa chơi mình áo phơ ảnh ứng chơi riêng rồi bóc Bóc kì Kì yên phụt Chắc bởi dân chưa hơi Dân mình áo phơ nông ca riêng chốt ảnh ứng chơi riêng rồi bóc Kì mình áo phơ Ông Pi ca bếp Phật quả Ông Pi sẽ đây bếp Đại viên bàn pháp hai Đại bếp cứ Rìm tu bọc ông này Nế Phú kê mình bàn sổ bếp Có đôi chiếc rịt bật ra mấy trông này Ba Mà chúng ngân đại bình xung bàn dục sạch chiếm Bà phú nó sổ thập ông chiếc rịt bật ra mấy bếp Kê mình chắc ông tự chán thế Vì bước kì mình có sự đầy phết Ông ta bóng chí phết Bởi nhiên một cái thang xuống kế Thì ở dưới thì chạp ông ta Nên hả Sự đầy phết mình mê thầy Thầy dưới thầy thầy dưới thầy về một mạng đăng đăng Đấy chương trị dư đá thì đăng Còn ta Cái này anh làm những cái Mình vô được như thế này Đấy chứ nè Ô cung của ông Đại dương mình đa văn lưu sao Ông bán thao dưới rồi bán chưa đào phỏng chưa đào đầy bệt nhưng chưa thao phỏng chưa phí bật ra để cho một tháng tu tam sức đầy giá để hầu ra tía ban tháng đừng miên đồng phương ngôi đằng kết nông chúng nuôi vòng David ở cái lọc chưa sạch chiếm nóng nếu khi chạp đam phí sinh nhạc thầm hay nông màu đôi chân ác dương phương phỏng và dương ảnh lưu sắc và dương bằng chưa phỏng tí phí Mình nói chuyện chuyện là về chọc ngay đi Bằng cách hay là cách sử dụng tự đun rồi bóc Bố kì Bằng này thà Mẹ đây cái trọc đôi dương bị đám Cứ kì tự đun á Kì tự đun bóc kia Kì máu kì thả Kì chưa bệnh Đôi tự dương đáy Phần tái Cả đời thì phương đời khuôn án, cả đời thì xong trăng Cao sắc buộc ọt bài Là từ tập đông nồng phây Nên cứ cả đời thì tập khuôn kia hay Cứ cả tập khuôn qua kia Vì đám dương mình đang tự nhiên có thật sợ kia đây Thì ai khuôn bằng Phần tái đó là dương chưa phê phết cả đời khuôn chỉ cả đời pro Rồi nhớ, thì pro phê đọc phết Vì mình chẳng thể Phía đó phết cứ phía đại bán Phía đại tế mê nâng thành đấy bọc sạc sạc vớ Phải nâng chùi dễ Phú kê đi dễ thả Xôn chùi sẵn cua Đó thì nhóm của ông chắc ta đã phản nọc Đối chứ này ca đẹp thơ tiêm phần màn Khi vô thả kê thơ trào phần tế Đó dừng chùi phía dừng phần khẳng Ở lâu dừng chôn tao tổng tiêu hàn của cụ mùi khó đọc bốn Nếu khi chạp đám đầm bay vào dương vô Nâng ca này dương chứa dương chạp đám sai đầm đánh bó Đám đẹp đẹp khi mình tên chữ Cứ chạp đám ạ Chạp đám vì cực phi dư hàn Chị phúc mùi khoa đặc buôn nâng anh Nhâm nâng án Rìa bình tu có tầng lót chứa dài chiếm Thế đấy Thì đám của anh nó thang xuôi đấy không Ta khai máu đòi mình nung nghiệm bớt mà Của anh bàn chặt Rừng nhiên thật lưu hồ ra hệ đất sái Tiê mùn Rồi chứ này ca đẹp ông Trong một hành đây đến cư tựu tám xùm rách tùm nì Nó sẽ nhạc mấy nữa ở quay đẹp tiê máu cư Ở bàn xùm rách Hai Bàn xin hạn lâu chỉ mùi nâng dương rợt nghỉ Dương rợt nghỉ bàn phương cho đây ở trốn Cư chia sẽ đây ở nơi bà rịt bật ra cảnh mùi Đẹp máu bị bảo vô bảy đá Nguyên bình đôi Phật Quân nâng sạch cái đấy Vậy thế Vì thế này Cá bị nhà chán Nhưng cần ta lưu Thà tùm ni Khi kia tạm đàn mau hò ra cả tạm đàn Tại đó Vì quân chân là môn đấy Vì Phật Sốt máu nâng cứ Nâng cứ ca sầm rách mấy sạch đầy tùm ni Vì thế này Ở quân của ông Đại bóng mạnh Rồi dương ở bàn chư, ở bàn
mình tên mà chưa đấy ở trong một đó tuyệt đây đó cha để kia bàn sầm rạp dừng từ ngọc nghĩa còn lại đấy chứ này đây một chút coi từ lọt từ sài chiếm bạn đây là ca tu tiên phòng mán có bạn từ lọt kia sài chiếm được dừng đấy ông bạn được sốt nâng nhạc mấy đây của ông có bạn chạy chứ ông chạy liên ông chạy miên tục lòng ba cả dùng dây đôi thì dường chẳng ở nước này ai sai sai chiêm chỉ có ông vô dây sai chiêm cả kia stray from già đầy cả tục lòng ba có má của ông chân lần ông bạn còn lúc ông đẩy thế vấn tế của ông không bị dường quay bắt tập ông rong tốt quên thì nên chắc sẽ liên nhà mấy cái đó để bọn bình đoàn bực quân thì bố bực quân bảo bọn cứ nào về để bọn sự phận ở đây sẽ càng và mấy chúng đồ bạc như này những nguyệt dương thương bản đi để bọn thực bản ok những câu nguyên tiết is word is true nè bây giờ mình tu trống cứ chia sẻ cái đấy phép từ đâu năm bây giờ phép cũng bị bỏ sao dễ nhé nhưng mơ tơ dù hán nên ở dịch vụ đọc bớ khó bớ đó còn chia sẻ đây kết nhắn dù hán dịch vụ đọc bớ khó đọc bớ xong như kê chi bò rơ sợ đòi xa sẽ kê đây bếch rồi bọt trông ai sẽ kê đây bếch nụ cứ chia bà rơm tu rồi bọt trông bọn bàn bị chia bà rơm thôi bọn bàn tu cho bà rơm bà ta đà phụ sợ đè tam trông phụ sợ vết đè tam trông bọn bàn mềm tu thật xong bọn như kê chi bò rơ sợ nhị kia bò sắt hả kêu kia bán đang nấu sạch đầy bịch đầy bịch nữa cứ chía ra mình tua rồi bóc bọn nâng ai đây chứ này phu sa vệ có miền rơi bình nhiên thật thật lực lại chắc vì bọn con nói chung mũi khi bán đang đọc đá rồi dưới thì như bán đang đọc đá rồi cũng thế tại đó về bọn lực là tham số nút ông bạn chạm riêng nhiên thần thật lưu xáo việc cho dương vĩnh đôi khi nhẹ vì dương trình mục tích có riêng nhiên thần thật lưu là dương này là mới ở dương đang dịch đầy bệnh ok dương tâu mùi tiếp dư hán dịch vụ 4 kho mà thầy bạm dịch vụ 4 kho phòng thầy bạm anh ấy cho đó là cái mùi tiết đấy đại dương à đại dương là phía rong chăm cao thì đá mới nè vụ bốn phòng phê bàm stray nút tu trông thà nhóm đăng thà phía mê xì nhé phía mê xì đại hào thà phía cứ trông bàn dương mau ca na mọt hỡi nút trông nâng pháp ở dương nhóm đăng cực chẳng chẳng hỏi được chứ này đồng năng lo này sẽ nhà thầm mấy nâng cứ tám rồi dạy sao việc sao việc cứ chạp vì ông lơ tấu ông bàn chun nhưng mà ông tiết cứ phê nhiên bò xong lần này cả sao việc đa dùng môi của ông cứ ấy ạc ca tình ốc cần ai trông một lúc cần ai cứ ca ao cha ọc bàn này tên tệ phê nhiên thật thật lớn nút tơ cất ai quay để cất bàn tay thì mới bóng cất kia chăm họ khơi bóng thế ấy thì cất cà tục cúc trang sao việc họ thì cà tục tùm lại cà lục phôn mới đi thì sao biết đây trong trái tim họ cứ nâng cứ bóng rực tờ cứ rực tờ cất mơ mình khơi cứ bóng miệng tục tờ thì mới
Sameth Tith. Right? Yeah, Sameth Tith nung kư Sameth nung plai pi ke. Doi chanai, mơ ka la ka pa prit ka pi da ka man tên kia kết. Kết ra kuôn kết thực tục bọc mô ninh đal kuôn nệ chư pa ong na. Ta đa pê pa ong rơ, pa ong đặc vệ nhiên thật lơ kết kết đau mong ong. Đâm nai ka chi phết được bọc. Phrien nâng đâm nai ka chi phết được bọc kết. Kết đẳng kết dùa lúc đi chanai. Kết vơ ka kết liếc bọc thành ong. Tăng chúng này chia tăng bằng chặt dược trái ca để cất mèo này mà ăn cho liên cho nó thấy các con trẻ sao vậy mình nhẹ để sai chúng đang mình đang tại trong Jerusalem thế và đòi phụ à si dương thế thế đòi phụ dương và tiệt nế cứ ca để cất vơ dương mơ tầm na rồi qua cô cứ về cái niên nên chia cùng rú sầm rạp sầm rạp dương về dương miền ca bị biên về dương miền ca ở đây đại dương cùng cung tại đa được nông đệ cùng nữa nữa nhưng trâu mưa cùng rú nẹt thành hoa nụ ok việc tâm mới tiết it will be make us free from sin thì đấy đây biết những cái thế mạnh we nâng lòng đo dương phi ông tự ba vì nó cứ dịch đây bết ngay là dân chưa dư cả năm như dịch đây như cứ dân bàn xóm xong cứ luôn chưa ấy chưa bền tu đạo bết ngay it will make us free from sin tám là diện dịch đây chúng nữa rồi dân ta dân chưa đo cả mặt nào nhé chưa sờ sờ chưa hai chưa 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 anh nó lời dân này viên bằng ổn được bẻ anh bên viên bằng ổn được chồng bằng ổn được rú bắp đấy cái cán viên chết được bẻ tập này nhé lão dân tư du hán chụp cua cùng bay kho sang pì du hán chụp cua cùng bay kho sang pì nét ra khnê nó cơ sẽ đây bẻ nhé chỉ tên á nhưng chưa pre-secret nhưng mình sẽ gọi tác cơ bệnh nạn hai chỉ có đây biết nút nâng pro ở nghệ bán rùi đẹp nghĩa bán rùi rùi ông tí ông phơ ba rùi ông tí dịch đấy sẽ làm mệt nhưng làm người ta kê đáy lắm này này dây ông tí previ vĩ nhiên dây ông tí vĩ nhiên là bao nhiêu thì pro bình nhiên bao dương cứ bằng phong một chỗ lần bình nhiên nó bằng phong một chỗ được nét chỗ này chưa đói nên mình chưa đói mình lạc tê và nâu bởi dương nâu lô cho điệp xương wow bạn đây sao lại phong nhóm mà phong nhóm mà điệp xương bằng hoa điệp xương anh chị điệp xương điệp xương là anh cua xong điệp xương ta nên là nên là sơ sinh đại bệnh, dân đại chưa này, dân sơ sinh đại bệnh, dân sơ bệnh tu bổ, dân ban an, dân ban tự san, dân chụp chung kia, đấy, dân kia ra một cam phẳng, nên là kia đại bệnh, đấy, ở sinh đại bệnh luôn, nâng pro ở nhà, rập nề ban ruồi, e khang, pro lưng vị nhiên, dân tăng hơi. Ngọc nhé tao xin lạc khoan này ta chiếm ok, nhìn tao mới tiệt lịch bì his word is final bạn này ta bịa rồi bỏ trông cứ chi trông bánh bạn chọc thầy ạc miền phê na tiết to vì bạn ạc miền nệ na bạc cà phê lư tha miền ba là mấy chỗ sọc ngoài dân trời nè ơi tăng phí sắp tăng phí xây xây nè tăng phí cô ấy nè dạ nâng đi cầu chưa là nè ok và tay nó không nè à đẹp rồi kìa tôi bảo bảo ông cứ chăng mà chọc ấy ở miền bệnh chỉ mấy bệnh nà cao phí bảo ông đấy nè Good morning, already arrived. Okay.
Okay, yam nung. Okay. Alo yin tao yu ta. Yu ta, yu ta si. Chán, yu ta nè. Yu ta là miên, ăn miên chú cu nè. Yu ta miên là kho, thế. Yu ta chú cu bay, kho bay. Yu ta kho bay. Ăn miên chú cu bay. Kho bay hai nhau mày. Thua xuân nghĩa ơi. Xong. Today. Okay. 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 Nhà mọc nẹ rạc nế, chàng tuồng miên ông không tỏ giốt. Đàm bấy ca phía sạch đầy chùm nước. Đế ban rộp côn mọc vụ bò đất sắc, mùi đón chia sòng lại. Đấy. Miên ở bây cao, phía sạch đầy phết đề. Miên cả mặt đón trong trái phòng ác, bà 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 dân chứ. Bà dân chứ, dân đừng bán, sao cơ rồi? อะไรเนี่ยยาไรสมบัติเนี่ยบ่ยิงมันต่อยุดเด้เวียนจะเฉาะยิงเก่งเห็นเด้ตูนเมียนเอาคำต่อยุดเห็นเด้นั่นคือลูกโป้เลยลูกโป้ก็จะเป็นรูรบกวนยิงเนี่ยเอายิงเชื่อมันเชื่อให้สมุดเด้เชื่อให้แต่จะมีการลงมาโดยตะเนียปัญญา เอายิงยิงยิงต่อยุดตามใบกาพีเสกได้จมเนื้อยิงเชื้อยิงมีนระบบยิงมือตามไปยิงเชื้อมาจังนั่งย่อมไปจังนั่งบางคนมีคลาสระบบเนี่ยอันนั้นยิงเท้ากาพีกับอ้อยระบบโดยเกี่ยมอ้อยระบบโดยเกี่ยยิงคล้องยุ่งนะเฮ้ยเนี่ยตาระบบยิงตั้งใจยิงตั้งนานเฮ้ยได้บ้านปกครองมา ผัวบริษัทมวยต้อนที่สำหรับไฟนอลเวอร์นะเมียนไอ้กาวปีนึงเต้คือเตรียมตัวบอมอังเจ็บเตรียมตัวจองไฟบอมอังแต่ยืนเชื่อยืนหนึ่งบ้านสุดรู้แต่ยืนหนึ่งเชื่อเมียนไว้กาวได้โปรกาวปีบอมนั่นเต้เด้ยี่ต้องมือเดียดกัมปีต้นร้องการมารอยดับสมบูรณ์ พอมารวยหกสิบโลจิ้งสู้อัดอัดสเกลมาเนาะตะมองแสนโอ้ลองจับเลยนะอังกิสุสตุกโอเคโอเคเอาเราจิ้งเดียวจ้าตักตะมุดตักปีเดียร์เลยเฮ้มารวยดับบุญยุบุมารวยดับบุญพอมารวยหกเฮ้พวกรวมแต่งอ้อเปรียบเป็นตู้ในตรงเต้าเคยทานที ทางเป็ดตรังแต่งอ้อใครกรุบเต็มปั๊บดาวสัจจะจะบอกตรงคอสตัดเทนเอาอาการที่ไหนอาการที่ไหนอาการที่ไหนใครมาแต่ยืนยืนเมื่อปีมาปีจำนวนสัญญาจังมอสฉลาดนะรับควันชินำรับโฮนมาดอยยืนนู้นตา มีระบบอาการติดต่อโฮตดาเปรียบางจอมมาเลยตีปีอันนึงมาออกมาเปรียนะอ๋อเฮ้ยไม่ยึดในฮาร์ดเลยเช็คการแล้วนะมาเลยกระไรอันนี้มาตึกเอ้มาเลยกระไรคือเชื่อด้วยทำไมยึดทำเลยเช็คการทำไมยึดด้วยทาเท่าหมอเมื่อไหร่มาเลยกระไรคือใช้เอาให้แฟนได้ตอนนี้เฮ้ยใช่ใช่ บักเตียงบักบ่อซึ่งจะเรียกว่าบักตรองก็ทัดเทียมเราออกการที่นี่คือจอมเป็นจอมในเปรียมตู้บักเอาสุดเต็มคืออักเต็มบ่อเงินไงทีนี้เมียนแต่เราออกการที่นี่เราเปย์แต่ความยิ่งเราเปรียมตอนนี้เปรียมโมเตียมเมียนเปรียมโมเตียมเมียนแต่ใช้แทนได้ใจเนี่ยอักเงินใช้อักเงินเปล่า ยังต้องมือเย็ดเรามือเย็ดยิงยิงสุดเฟรดเด็กนี่ใช่ไหมใช่แต่ออกเต็มความโฟกัสการยกเฮ้ยไอ้สายไอ้สายแซ่ซ้อนแซ่ซ้อนสองใบไอ้สายกับ
Chất bán tia đang bị đau máu. Vì giang mấy đau dừng. Sáng sắp kho bằng bầy. Dạ, sáng sắp kho bằng bầy. Smau có sạch tàu. Dạ. Dương ảnh thì smau. Thấy cá có ru rồi, dương ảnh. Ru rồi thì ta bị mấy thôi, ta chạm bạc mấy. Ta còn có một đấy tập đấy. Dạ. Ta kia một tuổi bọc trông. Bọc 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 dương ra khía. Vinh nó thật thế. Nâu chia đó. Anh ấy cho một dây thang. Smau có dương. Cá có dương. Dạ. Dương mưa. Cứ dương này dương slap đi chừng nào xong rồi chừng nào chị tôn chị ta dương mo đỏ ho dương đấy dương còn đang slap đấy còn trên tu bao ông từ đầu thật thế mới dương kia dương cất cam pi quan năm bốn trăm nữa tam pi ông dương mà lượt thành đây phải chặt kiếp nữa cứ pi mà chừng nào sao vẽ máu mà chừng nào cay cay mà hốt đỏ dương to quân của ông đây của ông bạn được dương mà kia nó sẽ đầy về nhé. Amen. Dương chập gần đó dương tục tiền sẽ chê nhiều đấy. Ok, sau mà tiếp tham và cảm thấy dương nâng nạc nế. Hallelujah, phê chìm chạm. Tu đâm cung xâm hoa và quân của ông. Ông hai đại chụp rẻ. Làm cơ tế mê thay đây rồi bó sạch. Sa phơ bó mơ khơi, bó mơ mơ khơi. Nghe là bây cả phí của ông lại. Ông ấy xâm hoa quân trông đẹp ông hoàn. Đăng nâu ca rô nâu rồi bó cùng nẹ nẹ. Đại quang bảo đặt tiền tiền chỉ biết rồi nâu tiền bỏ bỏ ra đặt tiền sụp bay cả cả lui cả nên con chào tiền lai có rồi để sập sàn quang ấy số quang bàn chặt bằng pin để sập cả được bọc con đại con cũng không thể rút cũng đang được phải đây cũng mọi con và khả lời đại số khi chém mình chặt chặt premium con sập thật lực con mặc nia làm bay ba kết ba cũng được con là bay con miên dịch đây chúng nưa ở con bàn ta tam phim tu bọc ăn, xôm ăn bàn căn đai côn, đất đai côn đại côn thuộc phong tại đa lập nông phần đầy đồng ghim đi cầm hỏi côn rất tâu khăn hệ ca trọng lời xôm hỏi côn mà cho nông nông sự đầy trong đường ông ấy, ông ấy đại chia để cầm quyền đại côn ở phía xôm bây giờ trang bàn áo bọc côn đào xử lý thầy nâng côn trao được bọc cơ để bàn chư đọc ổng thật xôn kia bàn thật tiên phô đọc cực thẳng đáy xôn bởi cực miền sức đề chủng nữ nên sức đề ổng nó phrom tiền trong cơ sở bọc cực bọc cực đời quân bọc phẳng trường bọc quân trình nắp ổng ấy xôn bằng khăn tay phê tốt trục tiền phía xâm tay ca bọc cực bọc côn đó miền ca khóc công đời đăng trụ tâm mình đăng trụ lấy cơ xôn phía kiếm trang bàn ổng tốt phải nâng liên trong ác trục tiền cả khóc cho bà con ở bàn xóa đối với nè của bộ trưởng tiền nịch còn ở con tân nát ở bên nít con nâng bắt cam vị thi đen sâu ở bên nít nâng liên ông chàng vì dây sư Christ thì nhưng mà nhầm dây tất nước lực cách đây tao bỏ nè bỏ vào máy ta chua nè sơ ta sơ nhiên ai sơ nè trông tốt quên ta trông bà ta chua lông nén à chị đẹp xua gắt quá chị đẹp xua gắt quá quên băng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ពីអរគុណអរគុណពីបីទៅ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 ទ